Bunu daddali giddo leeltanno seerimale miinju horonsi'raanchimma gargara hasiissannota qoqqowu pirezidaante kalaa Desti Ledamohu huwachishi. Qoqqowu deerrinni buna laashshidhanno, sokkannonna hajo la'annonsa bisubbara egennamishsha uynoonni. Sisay Kebbede. Sidaamu qoqqowira umi yannara buna jireenyinkera yaannohu massagote qaalinni bunu barra ayirrinsoonni. 400 aleenni ikkanno handaaru bissa beeqqitinohu konni amanyooti aana buna laashshitannorira, gobbara sokkannorira, uurrinshubbate, handaaru ogeeyyenna massagaanora egennamishshu galatanna boowete baraarshano uynoonni. Qoqqowu pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu sa'u sase dirra kawa Sidaamu buni islanchimmasinni gobbatenni sae kalqete deerrinni hasamannohanna heewisame qeelannoha ikkanni dayinota kulino. Konni garinni qoqqowinke giddo assinanni hee'noonni sharronni xaa yannara Sidaami buni Tophiyu giddo umi buna ikkatenni kalqete mare egennamatenni Sidaamu buna yine wojjinanniha hattono hidhara hasi'rannohu baalu kuni Sidaamiho yee xa'mannoha hakkuyi gari duuninke iibbinoha dikko iibbituro shiqishi'noyiri iibbadu waagi hiramanno daafira dagate kiise eanno woxi lexxannoha kawii ka'ne buna gobba gashshi'rate mararranni deerra xa hee'noommo. Sidaamu qoqqowira noohu bunu dhuki jawa ikkirono xaano afi'ra hasiissanno geeshshi guma afi'nanni hee'noonnikkita qummi assinohu pirezidaantichu, leellino guma jawaantete gede assine adhine seerimalle gargaratenni bikkunninna isilanchimmatenni roorino guma borreessiisa hasiissannota huwachishino. Taaxenna niro loosamino looso kunni albaano techo kunni garinni xaphi assine deerru deerrunkunni jawaata sharro assite albisseworira afansha uune galante sa'neemmo wote kuni galati kuyi albaa noonke loosira kakkayisaanke nendeeti. 2014 baajeettete diro qoqqowu deerrinni 24 kume toone buna mereerima dikko shiqishatenni 109 miiliyoone doolaare afi'ra dandiinoonnita qoqqowu giwirinnu biiro sooreessi kalaa Mesfin Qarrehu xawisino. Bunu Sidaamu giddo 101 kume ikkitanno hekitaare no. Konni giddo 130 kume ikkitanno hekitaare laalcho aanno bunaati. Konninni gamba assinannihunni sai diro 1,092 kume toone luu'lote buna gamba assate mixo amande 409 kume toone gamba assine hayishshine qixxeessine mereerima dikkora sonkoy. Konne soyateno 24 kume hayishshaminohanna mooshshinoonni buna gobbate deerri soyate mixo amande 24 kume alee ikkannoha sonkoy. Kayinni laashshineemmo buninna dikkote shiqinsheemmoha heewinse la'nanni woyte sajjoo angara woroonni nootaati leellishannohu. Gobbate deerri tayixe baxxinohunni mitte bixxille 4 biliyoone doolaare abbate dandiino. Qoqqowinke qeechino konninni la'nanni woyte 109 miiliyoone doolaare ikkitannota abbate dandiino yaate bunu. Konne amandoonni dirono bikkunnino ikko islanchimmatenni ledatenni 50 kume toone shiqishate mixo amande loosu giddora e'noonnitano kalaa Mesfini buuxisino. Qoqqowu bunu shaetenna qimamaaqimamete biilloonyi sooreessi kalaa Shimellisi Haxisohu qixxaabbino bare guma borreessiissinore jawaachinshe badhera gattinore kakkayisatenni qixxeessinoonnita ikkase kule, xaphoomunni 53 buna laashshitanno sokkannorira uurrinshubbate handaaru ogeeyyenna massagaanora baraarsha uynoonnitano xawisino. Mootimma kalaqqino injo horonsidhe bunansa gobbatenna baarawidi dikkora shiqisha hanaffunkunni jawu deerrinni horonsi'raano ikkitanni noota qoqqowu giddo buna laashshidhe gobbara sokkanno baatto loosidhe galtinori coyidhu. Sisay Kebbede. Qoqqowu deerrinni umi yannara qixxaabbino bunu barri battalaana baraarsha adhitanna hasaawinsoommori kuri baatto loosidhe galtinorino konne farcidhino. Tenne buna'ya anino baqqa hiissa hasiissae'ya mooshshire shiqisa hasiissae. Shiqishe koye mannu mariyowa iilla hasiissae. Iille kae afa hasiissae yeemmota wore shiqishiroommo, xinqiroommo. Xinqire siraatu sarraatanya qaxare xinqisiisiroommo. Buranna leeoha ikkaha inkikkaawesi seekke buru sa'aakki gede asse leeoha malawa afi'rinoha hakkoye haa're shiqishiishiroommo. Shiqishiishirummo gedensaanni ku'u le'e raayanno geeshsha ko'ee mooshshire ko'ee inkikkaawete woranni hakkuyi garinni asse mooshshire Ku'u xaano wirro gatiyo gumano layinkita lairono haare abbe woranni hakkuyi gari asse mooshire mooshirummoti konni gari shiqishishiroommo. Mannu afiri xiqime mannu mirtaamo ikkita laummohunni lowohunni komposto obbuu jammarre harishshinanni harishshanni hakkuyinni kaasoommohunni xa kayinni loosoommohu gumaamo ikke kae Maganu kaa'leennae umiha ikke Maganu kaa'leennae lowohunni afiroommohunni anino ane ollii akkawaawe qawale hattino lowohunni umonsa hangaadhitanna ani xa kayi lowohunniiti hagiirre assoommohu. Wo'manta bunu paakeeje horonsidhe loosi'ransanni gobbatenni sae kalqete deerrinni heewisame qeele jawa waaga fushshanno buna shiqisha dandiitinotano coyidhino. Addinni Cup of Excellence yaamantanno heewora shiqqe afidhanni noo eo luphiima ikkase kulte, qoqqowu deerrinni uyinoonninsa egennamishshinna afanshino roorino loosira kakkayisannonsaha ikkinota coyidhino. Baatto'ya mitte hekitaare boco ikkitanno. Umiti qimishaho shiqishoommoti 3 kiilooti, layinkita heewote wididdirete shiqqinoti 9 kiilooti. Tennenni afi'ra'yara 2.4 biliyoone. Anenni gobbaanni noori umonsa milli assitaa noori isi konne afi'rina ninke magara ikkineemmo yitaa noori lowo mannaati kakkaooshshe assiteenna hagiirru macciishshameennansa lowohunni ikkiteyo ani kayinni kunni roore afi'reemmonna kunni roore assi'reemmo yeemmohunni dagate lawishsha ikkeemmo ledeemmo yeemmoti lowo tukurateeti nooe. Qarqaru diilallo soorrama kainohunni badheessu woggara hooggino laalcho goyirete riqiwate hixamanyite loossanni afantannota Hookkote woradira baatto loosidhe galtinori coyidhu. Woradu deerrinni 3 hektaare aliidi baatto babbaxxitino gidinni dimbe towanyo assinanni afammannita xawinsoonni. Teshaale Tunnishihu qixxeessino odoo Yooseef Allaaro shiqishanno. Hookkote woradi giddo sa'u dirrara kalaqantino moolle kaiminni giwirinnu aana safantinoti dagate heeshsho mitiimmate giddo ubbe keeshshitino. Loosidhe galtinorino xaaddinonsa qarrubba mootimmate woxaratatenna kaaliiqira aagintaawate gobbaanni wole hiittenneno doorshansa assidhukkinni keeshshitinotanna gashshootuno dandaamisi bikkinni irko assanni keeshshinota Hookkote woradi giddo Girji olliira baatto loosidhe galtinori mereerinni Agani Gudurihunna Sambato Mokkonninihu coyidhino. Alba loosi'nummo gidu badalano ba'inonke, dirqe lowo geya amaddinonke, 3 dirooti loonsummohu ba'anna. Xa kayinni gibirinnu irkono mangistete irkono lowo irko assitannanke tenne gaashe wixi'noommo. Tenne gaashe mangiste kaa'lo assite abbite makkaakkaasha yite uyiteennanke wixi'neenna xa kuneeti gumu widira hadhe soorro lowota abbineemmo yineeti hee'noommo. Xeenu hoongi kainohunni lowo gidi baeennanke lowo hoonge kassarre lame sasenge wixi'ne hoonge yaw woradu kaa'lo sae sae hoongummoro xa dagge la'enke gaashe ba'eonketano la'e badala ba'eonketano la'e gide shiima shiima aatenni kainohunni shiima shiima kaa'lo assitayi noonketi leeltayi no yaate. Mittu agani kawa kayinni xeenu injo afidhe giwirinnu tekinoloje horonsidhe addi addi gidu dana laashshiratenni albaanni bainonsa gide riqiwate bilchaatte loossanni leeltannotanna mootimmano anga hooltukkinni irkissannonsa gede xa'mitino. Giwirinnu yaanno gari tenne gaashe masmaruyti wixoommohu masmaraho la'iniro kayi masmaruyi wixoommona masmaruyi winxoe gaashenna ti'i taalo dikkito. Masmaruyti lowo geeshsha xiqime uyita albano wixe afoommo anina lowo xiqime uyita. Timaatime laweworicho babbaxxiteyo akaakilte loosatenni konne masmara amande xa guma Maganu eennanke afi'neemmo yitaatenni konne loonsayi wo'naallayi hee'noommo yaate. Woradunnihu layinki gashshaanchinna irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Arbo Jaldeessihu 6471 hektaare baatto aana winxoonni gidi horote gobbaanni ikkinnotanna konne riqiwate 6772 hektaare baatto goyiretenni diwate latinsanni leellinannita buuxisino. 6471 hektaare ale ikkawo gidi horote gobbaanniiti ikke saihu. Konne riqiwate woradu deerrinnino qoqqowu ledo halamatennino daga baattonsa moollete gananteenna badheessi gidi baiti mitte xooma gala dasiissawo yitaata mixote gede amande hattee baatto badheessi yannatano ikkito xaphi assine mixote giddora eessine xaphoomunni 6772 bixxille 2 hektaare tenne goyirenni loosi'ne sa'neemmo yitaata Babbaxxitino gidu daninni gaashete wahetenni sanantino akkawaawera sindenna hayixunni diwateeti dandiinoommo. Woradu gashshootino xaaddino qarrubbara wiinamu dawaro aanni keeshshinota Hookkote woradihu qaru gashshaanchi kalaa Birhaanu Corihu xawisino. Badheessi loosono lendeenna gorsu loosono lendeenna lowo geeshsha badheessi loosi lamente doyichoyi wo'mu wo'ma settaa angale ti bainohu. Goyirete loosi kayinni mirtaamanneti woy gumaamimmate qarri giddoraati einohu. Gorsu loosono lendeenna manninke xaaddino hekko lowo geeshsha jawate. Tenne hekko tirate qoqqowu mootimmano hala'lado looso loossaati keeshshitinohu harunsitayi wolqa fajjitu geeshsha mootimmaame ikkitinokki uurrinshubbano halantawo gede assite qoqqowu deerrinni gibire hayle uurrisse mannu hudirakki loosooti loonsohu. Meessinna qooxeessu keeraanchimma agara fayyimmate loosira luphiima qeecha afidhinota Wondo Gennetete quchumi gashshooti egensiisi. Quchumaho 2014 maarote diri fayyimmate agarooshshi keenonna ekistenshinete pirogiraame millimmote battala harinsoonni. Kaasa Jombola. Quchumu kantiibi kalaa Irdaacho Eeliyaasihu battala harinsi yannara coyi'ranni, meessinna qooxeessu keeraanchimma agadha hooga babbaxxitino taraabbannonna taraabbannokki xissora reqecci assitannota xawisino. Dagoomu baalanti latishshu loossara balaxo ee umisinna qooxeessisi keeraanchimma agadhate baqqiima millimmo assanna fayyimmate agarooshshi loosira qoteho uurra agartannotano huwachishino. Quchumu fayyimmate agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Indash Kabbadihuno, Quchumaho lamente olluubbara heedhanno dagooma taraabbannonna taraabbannokki xissonni gargarate hixamanyine loonsanni hee'noonnita xawisino. Quchumu umi dirimi hospitaale loosu harisaanchi kalaa Taaddele Tasammihu isi widoonni, hospitaale xisso xagisate aana kaajjite loossanni afantannota kule, ikkollana, haaroo ikkase kaiminni ogeeyyete, uduunnichunna xagichu anje mitiimma ikkitinota xawisino. Aantanno yannara wolqa fajjitu deerrinni foonqe taashshatenni dagoomaho taaltino fayyimmate owaante aate sharro assinannitano buuxisino. Mitu mitu battalate beeqqaano uytino hedonnino handaaru loosi yanna yannatenni lexxa hasiissanna badhera higanni afamannota kulte, hajo la'anno mootimmate bissa illachishe loosa hasiissannotanna insano qeechansa ikkadimmatenni fultanno gede coyidhino yee Wondo Gannatete Quchumi mootimmate xaadooshshi borro mini odeessino. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshummati Ana Meleworq Urisote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.